Andika ida né mara ngiring angka. Ngelah karsa ngrayunan. Ngelah karya anak mapangunan. Sadurungnyané titiang nunas pangampura ring Bapak. Antuk kawéntenan titiang saking awité titiang mangkin nyantos ring galah kadi mangkin. Mangda sauningin olih Palungguh Ratu. Wéntennyané titiang nyantos iriki nangkil ring ajeng Palungguh Ratu Dalem. Titiang katitah olih Ida Anaké Agung sané wénten ring Sri Cemuru. Titiang pinaka tetujon titiang, ketua titiang pedek tangkil ring wantah gumanti pacang magutin Palungguh Cokor I Déwa. Gumanti pacang magutin Cokor I Déwa kan sampun. Lah. Neng adeng-adeng lagi bener-bener. Murah dadi apa? Yang wantah dadi dados pemimpin selanjut satria utama. Paling ngetah. Yén mai lantas ngelah manusa punika, dot bakal matanding wira kapin Ida Anaké Agung, satmaka, iba lakar ngejopang bangkit iba mas bangi penawan. Paman Rakryan Patih Tebal. Yén parindikan kawibawan, kapragnan, kaluihan ring sajeroning kasiatan ring Ramanggala. Sayuwakti titiang sampun dados, sampun prasida kaluktak dalem nusa kalintang mawibawa kalintang pragnan ring sajeroning. Sakéwanten. Pengutus Cokor Déwa pamekas sané mangkin. Wani wénten surat maka, don gumanti pacang magutin inggih Cokor Déwa. Paribasa inggih murah anda. Ngelon di jagat punika. Kang matanding urip kelawan ular. Lah. Lah. Inggih, manutang nugra matur sisi titiang. Boya ja titiang sangkaning rumasa ring pragyan napi malih ring sajeroning raga. Wantah wéntennyané puniki titiang rauh riki nénten ja tios ngamargiang sané mawasta darmaning ksatria mautama nika nén titiang gamel titiang ring sajeroning kauripan titiang ring jagat iki. Padasangan. Sing nyén ngurah miragi orti. Iya. I Gusti Paminggir. Utusan uli Gusti Cokor sing sida nyambakutin bener. Jadi, ada Dalem Paminggir. Kau cukup di dalam. Yéning parindikan sampun yén prasida katatas antuk titiang indik pademnyané ksatria sané wénten ring Swecapura sangkaning mapakayun, mamanah, gumanti pacang magutin Palungguh. Benar, saya buka. Benar, benar, belas kata itu. Yén kula saja, ibu teka mai ke nusa, dot madandang wirang, lautan. Gusti benar, sing bakal sida kebangun mah. Ring rahina. Titiang pamit. Becik-becik. Titiang pamit. Turah. Rasa nyén masawang di langité. Pamargin gelah lakar budal. Pamekas tondén yén turah di pakar pusaka. Ada yan pabesen. Sadia. Upapira gelah dadi laksanayang. Pang labda karya yén pamodal gelah. Kaping dua. Done gelah tusing lah prati sentana di jagat. Misadia ja turah lakar ka Dharma Putra. Nglanturang yasa kerti di gumi nusa pamekas dadi. Majeng Ida Betara Ratu Gede Nusa Purwa Dalem. Né kaping telu, sahanané ngapa yén duén gelah dini nusa punika? Sukserahan gelah kapinenglangan. Inggih, Ratu Dalem Gusti. Yén di pradéné ring rahinané mangkin, boya ja titiang nyaratang arta prana, mas, mirah, miwah sané tiosan. Boya ja punika sané saratang titiang, nyantos titiang rauh tangkil iriki ring jagat. Kena yén pun gerah nata lagi, polih jani ngurah baji kapinang. Inggih, yén kadi asapunika panugrahan Ratu, utawi aji. Ada nyén bala samar. Bala samar duén aji, seserahan aji kapinang murah, pang ada nyén ngiring.